Reymei tuang declaration tei Group C. Tiipat nimei Kola tuang chairman, convener tu ta lu mak tuang hei ta. Kamei rui tiipat puni the tu e. Result, best conductor from Group C. Group C. Thow khang ding bo. Thow khang chau. Guess wo. Ai atuang individual gift tii puni. Group C. Charge ta sa. Charge tei. Khou ta bam si. Khou ta bam hei. Group C khou. Best conductor goes to Mister Town Baptist Church Tamenglong. Town Baptist Church Tamenglong, Mister Gaini Lungtanmei. May I call Mister Gaini Lung? Guang the, guang the, guang the, guang the. Ran Gaimei, Mister Gaini Lungtanmei. Kamei hei Thaluang khou rui e. Kamei Town Baptist Church khou tau tau hei choir director swna bam e. Kumna kamei second main conference tuang choir khou tei ni best choir conductor lou lou pu e. Mpeyna thun pu e. Result declare sw mu. Result declare sw mu zaeng ma khou ni ta. Busu twna e kanei bi rim rim mak twna. Mi rammei si dou twna bi e kanei bi rim rim mak mu nuh mak ge na. Tei declare sw nimei Group A. Khou ta bam the. Khou ta bam the. Group A. Thow khang dui bo. Tei di hei. Tei di hei, kei nimei. Group A. Flop, flop de. Group A, flop, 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 mei. Ngon, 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 flop, flop, hey. Ntumei razin ku kan the. Ntumei razin ku kan the. Nruangmei Christian Fellowship Delhi. Nruangmei Christian Fellowship Delhi. Kazanc, Sarau, Sarau, Sarau. Zianthui Ruangmei. Miss Zianthui Ruangmei, kamei, khou ting a, hai, hai, si, si. Flight sw dungc ma tuang. Katuang flight hei, nsa dungc nu tim nga, katuang sian, sian, dui, dui, sian lan kan dungc pa tuang. Bari mana! Miss Zianthui, please come up on the stage. Miss Zianthui. Kumna hei di kaimei ta, pi run ta run kum bin na. Ganv guay, nangniw sa ngam mak cho. Pi run ta luang anu run sa ngam mak cho na. Kamei Miss Zianthui Ruangmei the. Kap liangmei khou. Group C. Chumdai. Khamliangmei khou group C ni. Group B. Kya pa bun the? Nganv guay flop tuang tu san hei. Nganv guay nuh mak khe, nganv guay nuh mak khe. Twna nunc guay ding the wa. Twna kanei hei tei lou kanmei. Miss Joanna Thaymei. Nung ta jacket lum si lu ana gu lu. Nang ta ding si bam hu nai na. Guang the! Guang the, guang the. Minister ta score sw guang the. Kalailungmei ganv dan guay ta score sw guang nuh mak sini. Ganv dan guay ta gui ta ngam kana. Ha, ha, ha. Guang the. Guang the. Kalun ni gay na guay. Guay guay tei. Kalun ni gay hak na guay. Miss Joanna Thaymei. Score tuang tini ku ne. Katuang contact number 7050901230. Kamei Miss Joanna Thaymei tu the. Seven Youth Conference khou Best Director Group A, B, C tuang declaration tei khou tei luailou the. Koi khang ni sw ni hak tuang e ki kakhan ti mak khe na. Kai kani the. Group A tuang koi nunc mei tei bam tei thau zau. Thau zau mak ki cho. Group A nunc mei tei ding thau zau. All the Group A players, please be on your feet. Kaniw pakhatmei dim za the. Ba ni zay thau ngam pu kum di the. Ding ni ding thau ngam pu kum di the. Thalak mei lam khou zi bo. Thalak mei e. Kau tan, kau tan mei khang prize ti ni. Thalak mei e. Kau pat ni the. Nai na bam de khou hei. Prize hei tipat pui hu khou. Lakhat na tu salou ni e. Aniu mansei na na tuang quality khou. Gaymei tuang quality peyna nai e. Mei pang khou tei. Kumna mansei ganv khat lana zauc pou pi ganv khou. Line nai la thaymei hei. Mei hei ni gay riangmei tuang quality khat le tu e. Kumna choir suina pungu, suansuimei pang khou tei. First, second, third ganv thumhmei kapah thau pi ganv khou. Aniu mei gaymei, neihla chamlou khang the twmei hei kumna request lou pi tuang e. Ready sw di ni? Okay, thank you. Third khou rui na pahou puni the. Group A tuang competition khou third laalou kummei. Third la zi khang a. Group A competition khou third laalou kummei. Gilgal Baptist Church! Gilgal Baptist Church khou mei na mei ba nu sui ru lou kha. Aniu tuang president khou rui na prize hei laalou nu khang tithay tuang the. Meic gaymei Gilgal Baptist Church khang pat pa sui ru lou kha. lana, thau ta kapi tuang the. 167 out of 200. Mathang ka second lana kumna thawn mei khang zi ma. Tharam mei ai. Group A bang tei. Group A choir competition khou out of 200 khou 175 point laalouna second talou kamei church hei Rongmei Christian Fellowship Delhi. Please welcome Rongmei Christian Fellowship Delhi. Oja, Pastor Zauzian tei. Pastor Zauzian tei. Kalun na ti zauc ni e. Delhi mei guay tei sang bam tho. Delhi khou rui na Seven Youth Conference khat rui na syan pey na tingna, ram nunc guay the. Meic gaymei, Rongmei Christian Fellowship Delhi khang, Delhi khang bam ning sui ni bam kha. I was just another poor teenage boy, kicking up and acting the clown. Pastor Zauzian! Rongmei Christian Fellowship Delhi and his team. Please give a big round of applause. We hopped the fence and we stole the fence, and I threw away a part of my soul. Yes, I threw away a part of my soul. Now it's haunting me how I stole those fence, 'cause I loved the wrong, even though I knew a better way. Now for hunger, or by the tears. Thuanc ku the, Rongmei Christian Fellowship Delhi guay ta, lu suan sui na saloumei khang ta. A big cheers for Rongmei Christian Fellowship Delhi. Nai na bammei hei first tamei guay na kan the. Third ta kan the, second ta kan the. First tamei hei thaumei ta bam guang zi mo. Group A pang tei. Thaumei ta bam guang zi mo. Okay. 200 lungc khou 178 phanglouna first talou kamei church hei Thalamei e. Sangai Phrao Baptist Church. Sangai Phrao Baptist Church ni bang e, mei bang dai ni bang e. Sangai Phrao Baptist Church ni bang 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 e. Please give a big round of applause for Sangai Phrao Baptist Church, the winner of this year Group A choir competition. Mei gay mei bang, bai sui na bai na khou, Sangai Phrao Baptist Church khou. Kaniw rui na, point phay nei lungc khou, phay khat, rek sinai na tasak khang na, first time ti tuang the. Kumna Group A pang khou, kaniw, Group A pang khou participate swloumei church guay tini, mathang mathang guang lana, participate swlou tuang certificate hei guang ralou khang ti thei tuang the, mathang mathang ai, ma kai ti the. Church bai tei kau khou ti khat tap tina the. Aniu participate swloumei church bai tei ready swlou puni khang nthai tuang the. Group A khou participate swlou kummei church guay tei mathang mathang kau palou ni kummei. Abu lou kailou bam mak khe. Group B tuang. And I Saw Heaven Open. Choir competition khou choir ringuna kanei ruina suan chuina swlou kan the. Swsuimei rana de. Assignment hei judge guay kaniw pi sw the twna sa e. Swsuimei rana twna tabui kum kaso twna kaniw hei kaniw pi nim ma sw bi za the. Swsuimei rana de tiki lauluang pangmei ganv khou first, second, third mi ta lamei kasa khang the. Swsuimei rana de mpeyna thuan ku e. Heikumna kaganv hei mpeyna ta bammei zaeng khou rui gayna kaganv swma lak khe. Heikum tina first kau rey khou ni third kau rey khou na sa. Third rey. Okay, ai tu third twna sw the. Third goes to Baptist Church. Group B tuang masei choir ringuna kanei suanmei khou tei third guangmei tei points 200 lung khou 174. The third goes to Q rui kahow makmei Ramgai Zan Baptist Church. The third goes to Ramgai Zan. Ramgai Zan Baptist Church, Assam. Kaniw tei rui guanglou tho. Swsuimei rana de, heikummei tiki aniu tuang judge, jury nunc pang ruina swsuimei pang ruina swsui ran the twna kadaloumei tei Ramgai Zan Baptist Church, Assam. 174 points. Meic gayna khou aniu tuang jury nunc pang ruina alto tuang, SP tuang, tenor tuang, bass tuang, melody tuang, harmony tuang, beating tuang, beating tuang, points bai bai aniu tuang score sheet tei meic gayna khou tiilou puni. Mi khou tei aram mei ruina tabui khou swsui twna sa, tabui khou swsui zang ni mak sa twmei tei meic gayna thay puni. Kaganv swmaan mak khang Ramgai Zan Baptist Church, Assam. Aniu tuang youth choir leader twmei na guanglou pu tho. Azu Hangziba. Third prize, citation with a cash award of rupees 20. Second goes to, second goes to Singai Namdai Baptist Church. Second goes to Singai Namdai Baptist First loumei hei 178 points out of 200. Tharamila Hangziba. Tharamila Hangziba. The first goes to Baptist Church. Okay. The first goes to, the first goes to, the first goes to Kalalong Baptist Church. Kalalong Baptist Church. Anin zang na kazan Kalalong. Kalalong Baptist Church. Okay, next. Ani church, the winner na guanglou khang. Right, ko Songrongphang Baptist Church. Katumai na guanglou, youth leaders guay na tuan. Songrongphang Baptist Church, fourth position. Mathang khou Thenjang Baptist Church, fifth. Thenjang Baptist Church. Hei! Ngai tan da bam ni e. Ntaw thu, aniu tuang declaration hei, aniu tuang ngai thau mak khou ruina, salou kanmei latrik kumna, first kanei guang di kanei tii puni, second kanei guang di kanei tii puni, mei tuang latryan tei tii puni the. Heikumna, meic guayna tu tii ni e, ke meic guayna tu tii khang tei, arrange lou mak khina. Serial number 8. Serial number 8. Serial number 8. Serial number 8. Third position khou, serial number 8. Gaidinzang 1 Baptist Church. Khoupum. Marks khou swloumei 173. 173. Number 1 khou. E. Serial number 24. Serial number 24, Tamenglong Emmanuel. Tamenglong Emmanuel. Serial number 22. Serial number 22. Serial number 22, second position, Rengkhung 1. Noney area. Second position, Noney area. Third prize of Gaidinzang. Gaidinzang kaniw rui talou ta kani thei. Second position khou, Tamenglong Emmanuel. Kaniw rui ni walou ta nu the, talou ta nu the, Tamenglong Emmanuel. Tamenglong Emmanuel laalou kani thei. Serial number 22, Rengkhung Baptist Church, Rengkhung 1. Kaniw ni guang talou lou ta nu the. Rengkhung 1. Second hei ganv thum guang e. Ganv khat nai di e. Second ganv thum guang e, ganv khat nai di e. Nangniw ta stage za za pulou ta nu the, Rengkhung 1. Za za pulou ta nu the. Gay the. Nangniw tu kalou tuang ni thei, zang zang thang kailou de thei. Loumei number 2 na kumna zang zang stage khou laalou de khang, zang huay e. Second runner kamei tuang hat 200 mark khou 176. Serial number 1115. Serial number 15. Loumei number 3. Tei, hei kumna tana bam khou. Flag karau karaumei tuang lana bammei pang khou tei zau sui muayna zau ra ta pu. RNBS Centre Church tuang flag kabam thay mla tei hei bam e. Flag sin bammei paguayna zau thanlou o twna tithayloumei tuang the. Kaluai dana salou ni e. Flag sinna bammei kaguay. Photo kalou bam ni thei, stage hang keylou dat khang dai e. Aram Longmei number 3, first position kummei stage khou laalou dat the. Flag tei kumna zang zangna sina huay hung di, duailou the. Flag guay tei sina hung duailou the twmei ti thay tuang e. Tei ni, kula tuang tu guayna. C group khou kazauhmei, choir director ram gu thei, representative ganv khat ganv khat swna, taguanglou khang, kaluai dana zaenghuaymei tuang the. Prize hung la, hung la lou. Nang aram number 3 de. Prize hung la lou. Prize hung la tho. Prize hung la lou. hei zaucna, aniu hotna ranv dat khang, certificate guang laalou khang khatni aniu marksheet guang laalou khang, Namching Baptist Church, Namdailong Baptist Church, Lubanglong Baptist Church, Ruangdai Baptist Church, Tamenglong Baptist Church, Khangchiuluan Baptist Church, Buanruang Tadaizaeng Baptist Church, Kahuluang Baptist Church, Old Suanram Baptist Church, Model Baptist Church, Chiuluan Baptist Church, New Suanram Baptist Church, Phailot Baptist Church, Longmai 4, Longba Tang Baptist Church Tamenglong, Duigailuang, Longmai 1, Gadau Baptist Church, Satudai, Bethel, Changdai, Chiuluan Baptist Church. Mi hei aniu tuang marksheet.